Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency torfótti. Aijja 13 tarík August 2020, bicibbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Gudamfarat dhái dhái manúic mara hókumotor elan inkar goijjé Ruáingar mamlar hárkot goróiya ókkolé. Cóktor gañratot dargare mari féille osin manúic sairzone. Raciyaye Covid-19or dabai nelaiyé dé yían fakka óile Bormálla yó dibálla intezam gorí raikké hoiyé WHO ye. Bormár militari edde fulic adikari ókkol zonfotire fabondi lagar Brithine boraiyé muddot. Aijjar din noforaibó fura Arkanor maincé. Nafura edde Londongor rasta bandíbar faijja ókkolottí tulér sanda. E bosór 5D loi kamiyabi hásil goijjé dé arekzon Ruáingga miyalofá. Hóboror tofsil. Budidongor Gudamfarar mazé dhái dhái Ruáingga ókkolore maijjé dé iín ginti Bormár hókumote furafuri zahér nógoré buli Ruáinggar hókolla hárkot gorédde dhái uggúaye eteraz gorí hoiyé. Militari elaka sáb karwait Gudamfarat dhái dhái manúic maijjé dé eré Ruáingga 250 zon lóti mara háiye, lekin hókumotor boyanot adamabazi goráiya 19 zonoré hótom goijjé hoi zahér goijjé. Yíanor uore zordar inkar gorá zar buli geilla hailla 12 tarík Ogostot Bangladecót asé dé Ruáinggar hókolla hárkoti dhái ARSPH e elan gorí zahér goijjé. 2017 Ogostor 27 tarík edde 28 taríkot Gudamfarar mazé militariye karwai gorí Ruáingga 243 zon mari féille 18 zon gáil óiye buli ARSPH e elanot leikké. Militariye mari féille dé ítarar foribar ókkol edde zan basai faijjé dé ítarattí sabut ókkol zama gorér buli yó hoiyé. Gudamfarar dhái dhái manúic marar babote militari adikari dui zon edde sádharon militari ekzonoré hókum manar komzuri asé hoi seza diyé buli Junor 30 taríkor din militariye zahér goijjé. Zeré furassak tofsil zahér nógoré dé étalla militari adalotor karwai yó húla hála sáf nozor nuaiyé dé étalla decór edde bidecótti tonkid gorá ókkol neillé. Hókum mozin adamabazi goráiya 19 zon hótom goijjé yó hoór, hókum nomane dé étalla seza yó diyé hoódde yíanot militariye hoddúr ferokbazi gorédde iín otfaza. Cóktor gañrator boddargare osin manúic sairzone gañrator muúnti bonduk mari mari féille dé wakiya ekkán óiye. Geilla hailla raitor 7 bazi 45 minitot Cóktor gañrator muúnti duanot mamela yían óiye dé. Bondukor awaz fúinne dé maincé neeli saiyé dé e woktot osin manúic sairzon ínti ekzone darguare dóri dhákotti bonduk mari mari féille, baki tin zon cúñço darga loi kussámussi diyát cúñço darga dái gañratot góli goi faijjé. Osin manúic iíno ítarar duduk garí diyán loi dái goi faijjé. Fisótti fulic ókkole 10 fóilloti maijjé, lekin thíki nofaré buli duanot accíl dé maincé hoiyé. Gañratot AA r manúic hodúnoré bon gorí raikké dé yíanot naras ói osin maincór bet dóri kena uddár gorí hámla goijjé buli faijja ekzone hoiyé. Duniyait foóila cúrut Covid-19or dabai nelaiyé hoiyé dé Raciyar hókumotor zimma asé dé ítara edde World Health Organization, WHO r mazé solla mocwara gorér ar dabai veksin iín kanuni óile hom amodoni, mazila amodoni asé dé dec bekkún baki notáke fán dabai faibálla WHO ye intezam gorí diyé buli Bormar sehétor wozarar sekretari Doktor Tekhaing Win e hoiyé. Ar WHO edde Bormar sehétor wozara yó mocwara goijjé buli hoiyé, hás gorí hótara bicí asé dé buzurg ókkol sehétor hédmoti dhái ókkolore towajjo di dabai fafán intezam gorí raikké buli yó Doktor Tekhaing Win e Daw Aung San Suu Kyi loi geilla hailla Facebook mocwara goijjé dé eré hoiyé. Raciyaye korona vairasor veksin ókkol aiyédde háfta ókkolot bicí gorí nelaibar irada gorí aiyédde bosórot ek mace 7 miliyonor dóre nelai faribóu buli dec bidecór hóbor ókkolottí zahér goijjé. Britine Bormar militari edde címa soin lockoror adikari 14 zonor uore lagai raikké dé zonfotir síra pabondir muddot barái di pabondir hodún corot bodoli yó féille. ziín Yuropiyan Yuniyone lagaiyé dé pabondir borabor ófan bodoillé buli hoiyé. Kachin Shein Arakanot decóitta ókkolore dukkót forefan goijjé dé mamela ókkolor babote 2018-or hálotor uore pabondi lagaiyé dé iín loi e bosór 2020-r hodún loi milai bodoli pabondir muddot baçái diyé dé. Hás gorí manúic iínore Kachin Shein de Arakanot bekanuni manúic mara, habasor adomabazi gora, Ruáingga ókkolor górbor furat diya, insani hókor jorum gora, attiyacár gora ókkolot zimma asé dé manúic hoi pabondi lagai karwai goijjé dé. Pabondi óiye dé manúic iínore Britin gola bon, Britinor beenk ókkolot dhon zoma goijjé dé tákile nela bon, ítarar loi mili tijarot goré dé kompanir hásti ókkolore uddúa mana gora cámil asé. Zodi pabondir mukalefot goijjé dé óile yáto kanunottí basibálla oinno torika loi mili tijarot goré dé endilla lot faile jurum mani karwai goríbou hoiyé. Pabondir hókdar óiye dé ítara óiye dé Kachin elakalla Major General Yin Swe, Shein elakalla Brigadier General Khin Laing, Arakanolla Brigadier General Aung Aung, Címa Soin loskoror Sergeant Cho Shi, Surveillance Bajo, Brigadier General Tura Sein Lwin, Tongbazar Címa Soin Commander Thun Naing, Brigadier General Teng U, Major General Maung Maung So, Pulisor Battalion Commander Teng Zin U, Brigadier General Khin Maung So, Major Aung Myo Thu, Major Teng Zaw Win, Lieutenant General Aung Kyaw Zaw, ítarare Amerika edde Yurop dec ókkolot pabondi lagai raikké dé endilla militari fouj or torfottí yó 2018-ot bodoli gora ya hamottí nela diya hodún goijjé buli difa morkazottí zahér goijjé. Aijja dinore Arkanor tarikót forai nofaribóu dé tariki din ekfaiya rator inkilabi din hoi mana za. 1967-ot Arkanot dán soilor homi zoriya ekfaiya rat ói Arkanor manúic ókkol uáicca afotor samna gora foijjé dé inti soil faibálla decóitta ókkol házar házar ekkafor rastat neli inkilab goijjé ar horotal ókkol goijjé. Ei woktot Jeneral Ne Win e rehbari goredde masala hókumote Arkanot dán soil ókkol bidecót besi decóitta ókkolore no besé dé etolla decóitta ókkol ekfaiya rator cikar ói samna gora foijjé dé. Ekfaiya ratore hál goríbálla edde bidecót besibálla raikké dé soil ókkol decóitta ókkolore niyalai besibálla ei bosór Ogostor 13 tarikor din aijjar dinot 10,000-or uore manúic rastat neli horotal goijjíl. Inkilabi horotal ibát adikari ókkole bonduk mari manúic círa-cítta goijjé dé ere horotal goijjé dé manúic 200-ottí 300 loti manúic moijjé buli inkilabot cámil accíl dé suk deká gobá ókkole hoiyé. Ekkafor rastat louwor nala óiye dé Arkanor tarikót tariki ekfaiya rat inkilab ibá ei bosórot 53 bosór furaiyé. Ekfaiya rator inkilabot cámil accíl dé ekkafor Myotuji kuataror hedmastar U Sin Solaiye Narinjara midiyare buzáiye ze woktot U Sin Sola 23 bosóijja foróinna fua hísafe inkilabot cámil accíl. Zibáye inkilabor babote tofsil sual juafor mazé zahér goijjé. Ngokura Longdung rasta bandíballa Ngokura Teromu komandar edde Ngokurar furan okutha U Zaw Win e mili Rohingya faijja ókkol, Mog fara ókkol, bekkúnor zimmadar ókkolore matai ek farattí 15 lak, 16 lak, 17 lak or dore sanda diya foribó hoiyé buli faijja ekzone hoiyé. Ei woktot nize uddá ICRC r modot loi guzara gora fore dé ere sanda keéngorí di faribó hoi okutha ókkole sual juab goijjé er fara dhaidor ókkolore zimma di sanda tulibálla hoiyé. Inor babote aiyédde 15 tarikor din faijja ókkolore matai boirok goríbou buli yó hoiyé. Rasta bandá hoóde iín dimokresi hókumotor woktot hókumote zimma loi bandédde dahá giyé. Bicí rasta baindíyo ar rasta bandá foribó dé zorurot foillé elakar palimen membar asé, íbaye palimenot tuli bajet pakka goríbou dé endilla usul asé dé. 2019-2020 talimi bosóror yunibasiti gólibar imtihanot momtaz doroja loi kamiyabi hásil goijjé dé ere Butidongor Kungtuirer sorkari adikari accíl dé Janab Abbar Ahmad edde Saheba Nurjahanor futor nati Janab Muhammad Solim edde Saheba Moriyamor zi Ma Luin Luin Uye fañssúa distinction hásil gorí momtaz doroja hásil goijjé. Yíanolla Arakan News Agencyr fura timor torfottí mubarek edde cabaci diya zar ar age zai uttom talim hásil gorí faribar toufik ata formaibálla duwat camil gora zar. Amin.